La nonne de Sine, Saloum. Les faits qui vont suivre m'ont été rapportés par un abonné du Sénégal, voici son témoignage. Le soleil venait de se coucher sur les mangroves du Sine Saloum. Les oiseaux de mer s'étaient tus, et le vent marin s'était immobilisé comme pour écouter. À Ndiongolor, un petit village au bord du fleuve Saloum, les anciens disaient toujours « Ne reste jamais dehors après le dernier cri du Milan noir ». Mais depuis plusieurs semaines, les nuits n'étaient plus ordinaires. À partir de 23 heures passées, un silence pesant s'installait, plus lourd que celui de la nature. Un silence surnaturel. Puis, elle apparaissait. Personne ne connaissait son nom. On l'appelait simplement la nonne. Elle ne parlait jamais. Pas un mot. Pas un soupir. Elle portait une vieille robe noire de religieuse, souillée de boue et de sang séché. Elle ne clignait jamais des yeux. Son regard était blanc, vide, gelé. Mais son sourire, c'était le pire. Un sourire trop large, trop figé, comme s'il avait été cousu sur son visage. Elle marchait lentement dans les ruelles en sable rouge du village. Chaque nuit, elle rôdait sans but, sans bruit, et parfois, elle s'arrêtait devant une case et fixait l'entrée. La première victime fut un jeune homme du nom de Mamadou Gueye, un pêcheur. Une nuit, il rentra tard et croisa son chemin. Il voulut lui demander ce qu'elle faisait là, mais elle ne répondit pas. Elle souriait. Il fut troublé, effrayé, et sans le vouloir, il soutint son regard. Depuis ce soir-là, Mamadou n'a plus jamais été le même. Il murmurait seul. Il riait et pleurait dans la même phrase. Elle est là, même en plein jour, derrière la porte, sous le lit, dans le miroir. 3 jours plus tard, il fut retrouvé pendu à un arbre sacré. Son visage portait le même sourire que la nonne, la rumeur devint panique. Les habitants du village n'osaient plus sortir après la tombée de la nuit. Certains fermaient leurs portes avec du sel et des amulettes de protection. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires et je vous dis à très bientôt pour la partie